barakatihi fid dunya wal akhirah amin ya rabbal alamin. Rabbi yassir wa a'in. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aktsaru mu'jizati bani Israil kanat hissiyatan. Lan utawi akeh-akeh mukjizate bani Israil inggih menika kanat iku ana apa mukjizat bani Israil niku hissiyatan niku indrawi. Alasane libaladatihim wa qillati basiratihim, krana bodhone bani Israil, wa qillati basiratihim lan sithike cetheke basirahnya bani Israil. Tapi wa aktsaru mu'jizati hadhil ummah, lan utawi pira-pira mukjizate umat niki akliyatun niku bersifat akliyah, logik. Sebabnya napa li farati zakai, karena memang banget cerdase iki ummah, wa kamali afhamihim lan sampurnane pira-pira pemahamane hadhil ummah. Niki menurut kula menjadi salah satu bagian penting yang ditulis oleh Sayyid Muhammad. Meskipun yang namanya kitab Al-Qawaidul Asasiyah fi Ulumil Quran niku merupakan ringkasan dari kitab Al-Itqan fi Ulumil Quran. Al-Itqan niku merupakan kitab babon ingkang ditulis oleh panjenenganipun Imam As-Suyuti, Jalaluddin As-Suyuti, salah satu penulis tafsir Jalalain. Tapi yang belakangan, karena tafsir Jalalain niku awalnya kan ditulis oleh Imam Jalaluddin Al-Mahalli, angsal separo, kemudian Al-Mahalli sedo, sehingga diteruskan oleh Jalaluddin As-Suyuti yang separo, makanya disebut Jalalain, dua Jalal ingkang menulis tafsir Jalalain. Lah Imam As-Suyuti niku nulis kitab tenggene Fan Ulumil Quran, itu salah satunya adalah Al-Itqan fi Ulumil Quran, wonten takbir lan sanesipun. Nah, Al-Itqan itu kemudian diringkas oleh Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki menjadi Al-Qawaidul Asasiyah fi Ulumil Quran. Tapi ada bagian-bagian yang menurut kula niku memang rada unik, karena beliau termasuk menjelaskan kalau mukjizatnya Nabi dulu itu atau mukjizatnya orang-orang Bani Israel sifatnya hissiyah. Hissiyah itu indrawi. Makna hissiyah niku di sini dijelaskan oleh Sayyid Muhammad, qila inna ma'nahu anna mu'jizatil anbiya in qaradat bin qiradi a'sarihim falam yushahidha illa man hadaraha. Saat temene pira-pira mukjizate nabi-nabi dhisik niku inqaradat habis bingkira di aqsarihim, sebab habisnya masane para anbiya. Falam yusyahid mangka ora iso menyaksikan ha ing mukjizat niku ilaman kejaba sapa wong hadaraha kang ikut hadir ten kene masane. Tapi wa mu'jizatul Quran utai mukjizate Al-Qur'an niku mustamirratun ila yaumil qiyamah, niku terus continue ila yaumil qiyamati matu meka mangkih dina kiamat. Tapi wakila al makna annal mu'jizatil wadhihah al madhiyah kanat hissiyatan tusyahadu bil absar. Kalau mukjizat dulu itu bisa disaksikan dengan mata, karena qoti soleh kaya untane Nabi Soleh, wa asa Musa lan tongkate Musa. Tapi wa mu'jizatul Quran utawi mukjizate Al-Quran niku tusyahadu bil basirah, disaksikan dengan mata batin, bukan mata telanjang, bukan mata mata kepala. Jadi niki menurut kula menjadi bahan yang membanggakan untuk kita. Kalau dulu mukjizatnya Bani Israel, nabi-nabi dhisik niku sifatnya hissiyah. Hissiyah itu mukjizatnya habis ketika nabinya selesai. Jadi ketika Nabi sedo mukjizatnya hilang. Kita tidak pernah mendengar ono umate Nabi Musa lek terus iso nerusake tongkate dadi ula, ngoten niku mboten ono. Nek ulane dadi tongkat ya pirang-pirang lanang-lanang niku. Tapi nek misale tongkate dadi ula niku wis ora ono. Nabi sedo mukjizatnya habis, hilang. Kemudian misalnya kaya ontane Nabi Soleh, misalnya orang mati Nabi Soleh kemudian angger watu digepuk kemudian metu onta, mboten. Mboten, karena mukjizatnya hissiyah, hanya bisa disaksikan oleh orang yang menyaksikan pada masa itu, orang yang hadir. Nabi ini sedo mukjizat entek. Nabi Isa niku tabib.
tapi paling ampuh zaman semonten niku. Gampangane dukun paling jos lah kira-kira. Bahkan tidak hanya menyembuhkan penyakit, iso nguripno wong mati. Niku Nabi Isa. Tapi ora ana umat Nabi Isa anggere ana wong mati diuripno neh, ora ana. Tapi nek nguripno barang mati ya pirang-pirang. Sing wedok-wedok niku. Mulane niku mukjizat yang kemudian habis ketika nabinya sedo. Dan memang Gusti Allah menurunkan mukjizat terhadap para nabi waktu itu ya sesuai kebutuhan masyarakatnya. Kenapa begitu? Karena masyarakat zaman dhisik niku lebih membutuhkan nabine ampuh dibanding nabine cerdas. Jadi ampuh niku lebih mereka butuhkan, bukan kecerdasan. Sehingga nabi yang diturunkan itu kemudian dikasih mukjizat yang kira-kira ampuh-ampuh. Berbeda dengan umatnya Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Makanya ini rada mencengangkan alasannya gitu, yang ditulis Sayyid Muhammad wa aktsar mu'jizati Bani Israil kanat hissiyatan li baladatihim wa qillati basiratihim. Wong-wong dhisik Bani Israil lu gini apa kok mukjizatnya itu hissiyah indrawi? Karena mereka bodoh dianggap. Hula-hulu lah li baladihim. Kira-kira itu orangnya bodoh kemudian basirahnya cetek. Tapi kalau mukjizatnya hadhil umat Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam itu akliyah. Akliyah itu bersifat masuk akal, kemudian logik, bisa dilogika. Makanya Al-Quran itu mukjizat terbesarnya Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam yang diekspos. Kanjeng Nabi jane ampuh Pak Kanjeng Nabi niku. Tapi mukjizatnya Kanjeng Nabi sing sifatnya ampuh-ampuh ngoten niku umatnya yo biasa wae, ndak perlu disikapi berlebihan. Kanjeng Nabi niku nek jalan itu kemudian ono sing ngaup-ngaupi ngoten niku. Tapi kemudian itu ekspos. Kanjeng Nabi niku drijine niku saged metu banyu kanggo ngombe. Tapi Kanjeng Nabi kan ora mlete anggere wong ngorong terus ngombe-ngombe kan ora. Jadi ampuh niku biasa saja. Tetapi yang paling diekspos Kanjeng Nabi itu Al-Quran. Kenapa? Karena Al-Quran itu akliyah. Akliyah itu bisa dipikir, bisa diteliti. Yang namanya mukjizat itu amrun khariqun lil ada, sesuatu yang memang di luar kebiasaan, sehingga kemudian dibarengi dengan tantangan, ditantangno, kemudian ora ana sing iso nandingi. Itu namanya mukjizat. Nek ana sing iso nandingi ya jenenge ora mukjizat. Al-Quran begitu. Tantangan Al-Quran ketika itu pokoknya coba buat 10 surat, jangankan 10 surat, 1 surat saja tidak bisa. Bahkan apabila jin dan manusia itu kumpul dari siji, kullawijtama'atil insu wal jinnu ala ayatu bimithli hadzal Qur'an la ya'tuna bimithlihi. Enggak mungkin misalnya jin dan manusia kemudian kongsi menjadi satu untuk membuat semacam Al-Quran, gak iso. Yang mencoba kayak gini kan kata. Jadi yang mencoba nyaingi surat-surat tertentu, misalnya ya wan nazi'ati gharqa, atau di sana nyaingi al-qari'atu mal-qari'ah, karena dan seterusnya. Kemudian ana sing jenenge Musailimah atau Musailamah ya. Ada yang membaca Musailimah al-Kadzdzab, itu menyaingi, kemudian dia menggambarkan al-filu mal-fil itu kan gajah. Gajah itu apa? Gajah itu ya binatang yang memiliki belalai panjang, itu kan nggak ada artinya kan, wong ngerti kabeh gajah ya jen ngono. Tapi nek misalnya Al-Quran itu kan prediksi, itu kan memiliki makna tersendiri, sehingga apa keindahan bahasa Al-Quran itu bahkan menjadi mukjizat saat itu mengalahkan seluruh keindahan bahasa yang sudah dikreat sama masyarakat Arab, penyair sekali berumrul Qais atau orang-orang lain yang ketika itu memang nek gawe syair itu menangan gitu ya. Jadi dulu itu kan nek gone Arab itu dulu terbagi dua, ada Arab Utara, ada Arab Selatan. Ono sing memang masih kelompoknya orang-orang Badui dan di sana memang orang-orang bodoh. Kemudian ada yang sudah berbudaya, ketika dia urusan tulis menulis dan lain sebagainya itu sudah cerdas sebenarnya itu. Sehingga ono perlombaan di pasar Ukas gitu, nggawe syair sing paling apik di sana ditempelno nang dinding-dinding Ka'bah, namanya mu'allaqat ya. Iku, nggih ben ya ono sing langganan menang gitu. Lah, memang orang Arab ketika itu peradaban yang paling dibanggakan ya keindahan bahasa. Dan orang Arab itu memang terkenal sejak dari dulu lisannya fasih, bahasanya indah.
Itu orang-orang Arab. Kalau membuat syair itu luar biasa. Orang-orang Arab itu. Abu Thalib ketika memuja Kanjeng Nabi, kebangane ngalem ponakane dhewe, itu yo bersair. Sayyidah Khadijah ketika tresno ring Kanjeng Nabi, ada kitab namanya Sayyidah Khadijah. Itu yo bersair. Saya sampai ngapal lagi Khadijah, falau annani amsaitu fi kulli ni'mah wa damat liyad dunya wa mulkul akasirah fama sawiyat indi janaha ba'udah idza lam takun aini bi ainika nadhirah. Niki nek misale perempuan muni ngene iki ring sampean ya pokoke ora iso turu lah kira-kira. Karena cara maknane iki Sayyidah Khadijah entuke cinta regane Kanjeng Nabi diungkapkan perasaannya dengan itu. Falau annani amsaitu fi kulli nikmah. Seandainya sesungguhnya aku lek misale tenggelam dalam seluruh kenikmatan wa damat liyad dunya wa mulkul akasirah. Kemudian dunia dan raja apa namanya singgasanane raja-raja kekaisaran itu Raja Kisra itu menjadi milik saya semua. Fama sawiyat indi janaha ba'udah, semua itu tidak lebih lebar dari sayap lalat. Idza lam takun aini bi ainika nadhirah, kalau mataku dan matamu tak lagi bisa saling memandang. Ya, itu Khadijah kepada Kanjeng Nabi ya. Itu tulis ora apa-apa. Nah, tapi nek tulis dipraktekno paling tak culek gitu. Artinya keindahan bahasa dulu menjadi kebanggaan satu-satunya ketika di Arab. Inilah kemudian Jamal Al-Banna ya. Jamal Al-Banna itu adiknya Hasan Al-Banna. Kakaknya itu sekeras itu. Bosnya Ikhwanul Muslimin. Kemudian sampai Rene itu menjadi kelompok-kelompok transnasional itu. Tapi adiknya Jamal Al-Banna itu sebenarnya wongnya itu slow, santai. Menulis apa namanya salah satu kitab beliau untuk menjelaskan kenapa mukjizat Al-Quran bahasa Arab itu diturunkan Al-Quran itu diturunkan Arab karena tadi orang-orang Arab sebagai penerima pertama Al-Quran kebanggaan satu-satunya adalah membuat syair-syair Arab yang indah. Lah Al-Quran hadir itu melampaui keindahan itu semua. Sehingga itu bangga banget. Nek dhisik kan kalau misalnya di Romawi, kemudian di Persia dan seterusnya kan punya peradaban dia. Tapi kalau Arab peradabannya itu seperti tadi. Nah, makanya Al-Qur'an itu mukjizatnya Kanjeng Nabi yang tidak bersifat hissiyah, ora indrawi, tetapi bersifat akliyah. Akliyah itu masuk akal, bisa di. Kemudian nabine sedo dipanggil kali Gusti Allah, mukjizatnya masih. Dan masih kita nikmati sampai sekarang. Niku mukjizat Al-Qur'an. Karena tadi orang hissiyah, kalau hissiyah hilang. Tetapi kalau akliyah sampai hari ini Al-Qur'an bisa kita nikmati. Dan itu sampai hari ini masih dipertentangkan juga. Tirunen nek iso, enggak bakal mungkin. Ya terlepas dari banyak teori kenapa enggak mungkin ya. Karena orang-orang sebelah gumul lebih dekat dengan Al-Qur'an. Nek ora ngono kan eman-eman, karena Al-Qur'an itu ditinggalkan ke kita, mosok sing mengkaji malah wong kono-kono. Kan eman-eman gitu ya. Jadi Al-Qur'an bisa dikaji dari berbagai macam perspektif. Ono sing mengkaji dari qiraahnya, ono sing mengkaji dari bacaannya, bahkan nagomnya. Nagom lenggok-lenggok itu apa namanya lagu. Ada yang mengkaji dari sisi tajwidnya. Tajwid itu memiliki makna. Saya dulu sempat mencontohkan itu ya, misalnya jenengan maca la a'budu ma ta'budun, la ini panjang sekali, mane pendek satu alif. Tapi sebaliknya wala antum a'biduna ma a'bud, ma-nya panjang sekali. Padha wala antum panjang. Lah itu sebenarnya ana wong ulama jenenge Muhammad Syamlul itu pakar tajwid, itu mengandung makna sebenarnya. Karena maknanya itu menggambarkan la a'budu ma ta'budun, wong-wong kafir sampai kapanpun aku ora bakal nyembah apa sing mbok sembah. Yang disembah orang kafir adalah berhala. Makanya dia manya pendek untuk ihanah, untuk apa namanya menghina kemana pendek. Tapi wala antum abiduna ma a'bud, kalian juga enggak usah menyembah apa yang aku sembah. Sing tak sembah Gusti Allah Maha Besar, sehingga manya itu panjang. Makanya belajar atau membaca Al-Quran dengan tajwid itu menjadi wajib. Imam Jazari mengatakan wal akhdhu bit tajwidi atmun lazimu malam yujawidil Qur'ana asim. Kita membaca Al-Quran dengan tajwid itu wajib.
Kalau misalnya tidak dengan tajwid, dosa. Karena apa? Tajwid sendiri itu sudah mengandung makna, ada makna psikologis tersendiri, dan seterusnya dan seterusnya. Al-Quran itu bisa dikaji dari berbagai macam perspektif. Makanya diibaratkan Al-Quran itu makdubatullah. Makdubatullah itu hidangannya Gusti Allah. Sehingga nek jenenge hidangan itu ya jenengan bebas memilih kepengen, dan itu lengkap sekali gitu ya. Jenengan kepengen ngombe impus ngono iku ya lah, banyu putih, kemudian jenengan kepilih hongguan ngono iku ya lah, milih kurma ya lah, milih anggere ora milih apotas misalnya di jadi begitu. Al-Quran itu merupakan hidangannya Gusti Allah. Jadi hidangannya tinggal kita milih selera mana yang kita kepengen makan. Termasuk mengkaji Al-Quran, selera mana jenengan kepengen mengkaji Al-Quran. Saya ketika masih di PSI di tempatnya Pak Kures sampai beliau begini, yang namanya kesan terhadap Al-Quran siapapun boleh dan bebas. Dukun maca Al-Quran terus dekne iku terkesan bahwa Al-Quran itu kaya ilmu perdukunane cetha nek kono ana misale, ya terserah wong iku kesan. Tetapi untuk menafsirkan Al-Quran itu tidak seluruh orang itu memiliki kompetensi untuk menafsirkan. Itu yang menjadi problem. Tapi kalau mengesankan, aku nek maca Quran terkesan ngene misalnya. Aku susah tapi pas maca Al-Quran kesanku anjen iso dadi tambane ati. Nung tombo ati iku 5 wernane niki maca Quran napa? Angen-angen sak maknane misalnya. Karena itu kesan. Jenengan sing jomblo terus ten mriku anjen milai ayat-ayat sing kira-kira ora terkait dengan perempuan terus mengesankan Al-Quran itu membela saya deh kelihatannya. Ya enggak apa-apa wong itu namanya kesan. Kesan itu boleh di mana saja. Makanya yang namanya kesan itu menurut Pak Kures, Al-Quran itu boleh dibaca siapa saja, termasuk mungkin non-muslim maca Al-Quran, dan dia mungkin mendapatkan kesan tertentu. Karena sekarang niku pengkaji Al-Quran itu kan bukan hanya kita, dan bahkan nun sewu, bahkan mereka yang serius pengkaji itu rata-rata malah bukan dari kita sing nok kampung kemudian seneng maca Quranin tok, tapi kemudian mengkajinya rak tahu, itu bukan itu. Orang-orang sana, saya pernah seminar dengan dianggap mereka itu dianggap pakar terjemah Al-Quran, malah wong Londo mereka, orang Belanda. Itu DE terjemah Al-Quran dari bahasa apapun sampai di mana saja, itu ngerti karena dia guru besarnya itu terkait dengan penerjemahan Al-Quran. Nah awake dhewe kan ora arti sapa sing nok Jawa wong pertama kali sing nulis terjemah Al-Quran nganggo bahasa Melayu misalnya. Awake dhewe jek mikir sapa ya? Bahasa dia ana bahasa Melayu kuwi ndelok kapan. Iya, kemudian makanya kita kudu ngerti ya misalnya kaya Syekh Abdul Rauf As-Singkili, Simbah Kiai Soleh Darat, itu yang menulis tafsir Al-Quran sampai masa kini itu panjenenganipun Profesor Qures Shihab misalnya kayak gitu ya. Lah kajian Al-Quran itu menjadi penting untuk kita. Nek awake dhewe ora gelem mengkaji terus piye? Nanti kalah karo wong kono-kono, karena kita kalah itu salah satu faktornya karena kita meninggalkan kitab sucine dhewe. Itu ora patek gelem mengkaji. Nek ngaji maca ya macane entuk wae kadang-kadang awake dhewe ije rada anu ya, ije rada ya iya, saya kemarin itu syuting seruling ya. Jadi seruling itu miliknya LDNO sama LTN, Lembaga Taklif wan Nashr. Itu ada pertanyaan begitu, Pak, misalnya bulan Ramadan uang teh anggur-anggur do sregep maca Quran kira-kira apa? Memang saya jawab bahwa bulan Ramadan itu bulan Al-Quran. Karena syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran, bahwa Al-Quran diturunkan di bulan Ramadan. Lah sing diturunkan di bulan Ramadan itu yang mana gitu. Karena kita memperingati itu malam 17, apa Al-Quran diturunno malam 17. Lah itu yang menjadi pembahasan di kalangan ulama. Karena dulu ketika saya ngaji di kajian itu, Mbah Sahal selalu menyampaikan bahwa Al-Quran itu turun 3 tahap. Yang pertama dari Gusti Allah ke Lauhil Mahfud. Kenapa ke Lauhil Mahfud dulu? Karena Lauhil Mahfud itu tempat catatan komprehensif seluruh apa yang menjadi keputusannya Gusti Allah. Baik yang sudah terjadi, akan terjadi, sedang terjadi, tercatat semua di Lauhil Mahfud. Termasuk jenengan gawe ngaji online nok kene iku sono nok Lauhil Mahfud kono. Aslinya aku rapat ngerti aslinya apa. Soalnya HP ku mati, jadi saya nggak ngerti informasi. Sehingga sampai tadi sore itu bojoku telepon jarene ono ngaji online di rumah, ya wis ndak apa-apa. Nanti bareng kalian ngaji Riyadhus Shalihin.
Itu sudah tercatat di Lauhil Mahfuz. Lah termasuk Al-Qur'an, dan itu jumlatan wahidah. Jadi turun pertama itu di Lauhil Mahfuz itu jumlatan wahidah sak glondong cara sakit. Tapi kan belum ada mujazah, belum juz-juzan, 30 juz belum. Juz itu kan belakangan. Jadi termasuk tulis menjadi satu mushaf kayak gini niku belakangan. Dulu ya memang turun itu, dan itu yang dianggap Lailatul Qadar yang ke Lauhil Mahfuz itu. Tapi ada yang mengatakan tidak itu. Jadi yang di Syahrul Ramadan Lailatul Qadar itu yang dari Lauhil Mahfuz ke Baitul Izzah sama dunia, langit dunia. Kenapa ke situ dulu? Karena Baitul Izzah itu tempat makhluk Gusti Allah yang suci-suci, para malaikat dan lain yang tidak menghuni bumi itu ada di sana. Memberikan informasi bahwa ini ada kitab terakhir saya turunkan kepada kekasihku Nabi terakhir namanya Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Mereka harus ngerti dulu biar memang hormat ya. Jadi semacam itu. Kemudian barulah itu juga jumlatan wahidah sak glondong. Barulah kemudian dari Baitul Izzah kepada Kanjeng Nabi itu tadrijan, munajjam, berangsur-angsur. Ada prosesnya sesuai dengan kebutuhan. Kadang merespon masyarakat. Ada masyarakat yang bingung tentang menstruasi misalnya. Dulu itu orang Yahudi kalau istrinya menstruasi itu tidak boleh pulang. Maksudnya tidak boleh ada di rumah kumpul dengan keluarga, kumpul karo anake, enggak. Karena apa? Karena orang menstruasi dianggap kotor. Dan itu di ruang Jawa di saya agar men ini aku lagi rusuh le. Itu sebenarnya keliru ya. Menstruasi itu darah tabiiyah yang memang secara tabiiyah melekat pada seorang perempuan. Wong wedok nek normal mesti menstruasi. Dan dia ketika menstruasi itu kemudian tidak dianggap kotor ora, tapi dia memang diistirahatkan untuk melaksanakan aktivitas-aktivitas ibadah terutama makdo, poso, sholat. Nek poso nyauri, sholat ra usah. Kalau nek sholat nyauri kekeselen. Angger sasi misalnya 7 dino 7 ping 5 ya kan. Wong sembayang 5 wektu eta kadang-kadang iku ora patek gelem pepak. Pemene sedok HBI karena maghrib ora tau sembayang sedok dalan. Misalnya ya, makanya itu nek poso nyaur, tetapi kalau sholat tidak. Karena apa? Masyaqqah itu namanya. Dan Tuhan itu tidak mengharapkan kita niku angel niku mboten. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usr. Gusti Allah itu mengharapkan kita itu yang gampang, santai gitu. Termasuk niku kan konteksnya ibadah puasa ya. Poso iku ya padha wae kon santai, gampang. Nek sampeyan niku waras, pepak, poso. Tapi kalau pas loro perjalanan jauh ya oleh moka. Loro tapi sing loro temenan lho Pak ya. Nek misalnya angger loro ati le terus panunen korengen le ra poso. Kira ra poso loro apa loro ati aku. Ya ta ra payu-payu iku ya berarti ora anu apa namanya? Iku ra entuk ora poso. Bahkan nek poso iku jangan memaksakan diri. Nek ancen ra kuat ya ora poso. Nek ancen memiliki penyakit sing rada akut memaksakan diri malah ora apik. Termasuk perjalanan jauh, perjalanan sing sudah diperbolehkan untuk mengqashar salat sekitar 80 km niku masafahnya ya, jarak tempuhnya iku oleh panjenengan moka. Nggih ingenane kula niku ditakoni bocah-bocah pergerakan mahasiswa niku gawe syuting jenenge berkat. Berkat niku jarine bersama kita bisa. Kita tahu deh, bersama kita tahu. Terus diwacana pertanyaannya ngene, Pak. Kalau misalnya orang melakukan perjalanan jauh sekitar 80 km itu kan kita oleh moka. Dan ini perjalanannya jane ora jauh, tapi nanjak lho. Lah ngopo munggah gunung lho ini. Asline iku ya omahe tempur kono, tapi kok munggah lho. Lah iku kesel ini ngono. Iku ora ada jarak tempuhnya, tapi kesele gak karu-karuan lho ini. Lah iku oleh muka apa ora? Terus tak jawab, memang di dalam fikih itu ada yang memberi pertimbangan masafah. Masafah itu jarak tempuhnya harus terpenuhi. Ada yang memberi pertimbangan masyaqqah. Masyaqqah itu memang perjalanannya berat meskipun jarak tempuhnya enggak sampai 80 km. Ya terserah untuk mengganggu paradigma fikih piye, soalnya mesti ana pertanyaane. Sing masafah jarak tempuh iku ana sing jarak tempuhe waduh tapi ora masyaqqah. Jadi ora berat. Jenengan ame ning Malaysia mangkat ke Jogja cuman 2,5 jam numpak pesawat ya kan itu kan ora berat sama sekali ya leren moka kan tuh ora usah ngono maksudnya iki
Ana sing perjalanane cedak tapi masyaqqah. Terus akhirnya dia nek nggawa iku mesti ana pertanyaan liyane. Nek ngono aku ngemacul lu kan kesel. Misalnya ora poso piye? Jadi pasti ada yang mempertanyakan itu karena memang fikih ya modelnya kayak gitu. Makanya saya bilang nek aku tak gabung ya masafah masyaqqah. Wis adoh perjalanane tapi berat. Jadi jangan ring Semarang sing bagian kono, bagian Bawen, bokok pring kok kene. Ya iku jenenge adoh berat. Iku lagi muka. Tapi non sewu yang namanya muka itu adalah rukhsah. Di dalam hukum fikih kan ono modele rukhsah, ada yang modele azimah. Rukhsah itu mengambil kemurahannya. Azimah itu melaksanakan apa yang semestinya. Jenengan perjalanan jauh mamlo poso itu bagus. Soalnya apa jenengan berarti ambil azimahnya. Cara Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Hasyim itu nulis kitab jenenge Jami'ah Maqasid. Beliau itu menyampaikan orang-orang sufi itu justru lebih memilih azimah daripada rukhsah. Jadi meskipun perjalanan jauh itu nek wong ahli tasawuf itu tetap dhek ora ngosor salat. Ya mamula nek misalnya zuhur mampir masjid sembahyang. Nanti asar perjalanan neh ana masjid mampir neh sembahyang. Poso mamula ora dibatalno. Itu orang-orang tasawuf. Karena rukhsah itu bahasa kerennya itu kan diskon. Sampean ring mall, ring Matahari apa ring Rembulan apa ring saudara apa ring musa. Iku nek ring mall, iku nek misalnya langsung moro ring gone sing diskonan mesti ra keren. Masa ana cah Ansor gagahe sik mengkono gitu. Edan ngono. Kemudian ring mall langsung golek nggon diskon ya kan. Sing regane 300 malah 75. Iku ra keren gitu loh. Tapi nek jenengan niku ring mall terus kemudian milih klambi sing regane 500. Ora milih sing rukhsah sama sekali, ora diskonan. Pasti wong-wong bilang keren jai. Mesti di duit temenan itu. Soalnya apa orang golek diskonan gitu kan. Makanya sing golek diskonan itu aslinya ra patek keren lah. Kira-kira. Aku mau ngomong apa tuh kan kono-kono mau. Rukhsah. Rukhsah. Iya, rukhsah ra rusak loh ya. Rukhsah. Itu maksudnya makanya Al-Qur'an maksud saya itu bisa dikaji dari berbagai macam perspektif. Lah awake dhewe mumpung ini apa namanya momen nuzulul Quran itu menjadi momen baik. Saya jawab begini, nek nggone bulan Ramadan kok wong sregep do maca Quran piye? Ndak apa-apa. Kenapa? Karena orang Indonesia itu sering memanfaatkan momen itu ndak apa-apa. Mumpung bulan Al-Qur'an kemudian wong sregep maca Quran atau sregep mengkaji Al-Qur'an itu wajar. Karena Indonesia itu lekat dengan momen gitu ya. Dan jane iku momen untuk meminta maaf iku ya ora kudu momen Idul Fitri. Tetapi wong iku iso ora isin njaluk ngapura itu ketika momen Idul Fitri. Ndak apa-apa. Momen untuk memberikan kembang ring gone mbokane iku ora kudu hari ibu. Tapi ketika hari ibu wong-wong nganggur-nganggur do nongas nangis ngweki kembang ring mbokane, kembang temenan lho nggih mboten kembange wong mati lek terus. Jadi bunga itu pas ketika hari ibu. Wong lanang itu dihormati, kemudian bebas ngomong wayoh dan lain-lain. Itu ora harus hari ayah. Tapi nek perlu pas hari ayah kita wong lanang sik kepiye kita selamat hari ayah dan lain-lain ya. Momen nganggo kebaya karo gelungan ora kudu hari Kartini. Tetapi wong itu memanfaatkan momen itu ya ketika hari Kartini termasuk momen maca Quran ora kudu Ramadan. Tapi wong akeh maca Al-Qur'an ketika Ramadan. Meskipun kok bar Ramadan niku Qur'ane mushaf ini ditutup, kemudian pilih lemari ngenteni Ramadan tahun depan. Ngono iku wis biasa, ndak apa-apa. Menurut saya ndak apa-apa proses-proses semacam itu. Tapi kalau bisa Ramadan itu kan memang dijadikan sebagai langkah bijak untuk mengawali bacaan, kemudian kajian yang nanti setelah Ramadan itu kemudian dilanjutkan, dan itu paling bagus. Dan ada pesan begini, yang namanya membaca Al-Quran itu lebih baik tartil meskipun untuk sidik, cara Sayyid Muhammad ya. Jadi jenengan maca Quran apik tartil itu hukumnya wajib soalnya. Warattilil Qur'ana tartila. Daripada jenengan kan ana sing takon, "Pak, aku maca Quran cuwepet tapi untuk weruh," karena setiap huruf itu ada nilainya, ada kebaikannya, ada pahalanya. Jenengan maca misalnya sak juz iku mek 10 menit misalnya, sehingga setengah jam iku jenengan untuk pira? Untuk 3 juz misalnya kayak ngono. Itu ora pate apik sebenarnya. Mendingan tartil untuk sithik ora apa-apa, berkualitas. Ya tarawih ngono lho, Pak.
Tapi aku rak muni mendingan ping 8 tapi inde-inde loh ya. Tapi tapi berkualitas itu luwih apik. Ya maksudnya jangan dipertentangkan ya. Artinya berkualitas itu lebih apik daripada awake dhewe iku duwe gabah 10 sak lek terus gabuk kabeh. Itu kan mendingan duwe 5 sak tapi mentes kabeh. Kira-kira begitu. Tapi aku rak muni daripada jenengan 13 tapi cuma terus ora berkualitas, mendingan ping 11 tapi ide-ide berkualitas. Ora ngono ya. 13 tapi berkualitas. Itu namanya kita lebih mementingkan kualitas dibanding hanya sekedar kuantitas. Nah, itu terkait dengan Al-Qur'an. Saya kira ini yang saya sampaikan terkait dengan Al-Quran. Kalau misalnya nanti harus ada diskusi, monggo, tidak apa-apa. Ya, saya kira itu pembacaan saya hanya untuk tabarrukan kepada Sayyid Muhammad yang menulis kitab Al-Qawaidul Asasiyah fi Ulumil Quran. Sebenarnya banyak sekali yang terkait dengan Al-Quran itu. Bagaimana kita itu membaca Al-Quran, adabnya kaya apa. Sampai ada sunniyatul buka bahasanya. Sunniyatul buka itu kesunatan kita membaca Al-Quran itu sambil agak sedih sidik-sidik. Apalagi ketika ketemu dengan ayat tentang adab, ayat tentang kesedihan, itu awake dhewe nek maca kudune iku ya dengan ekspresi yang sedih. Bahkan kon nangis, nek ora iso nangis kon tabaki, etok-etok nangis lah kira-kira. Nangis gara-gara ora iso nangis iku ngono lho maksudnya. Dadi dhek maca Quran nangis ora iso, dadi dhek nangis gara-gara aku nek ora iso nangis ngene ngono. Hatiku menawa itu membatu menawa itu. Jadi itu namanya tabaki. Itu Sayyid Muhammad sampai menjelaskan semacam itu. Oke, kira-kira itu yang saya sampaikan. Ini Bismillahirrahmanirrahim. Faqala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa a'ada 'alaina min barakatihi fid dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Ini hanya 2 hadis soalnya di Riyadhus Shalihin, kita lanjutkan. Babun fil istiqamati utawi iki iku bab jelasake masalah istiqamah ing dalam masalah istiqamah. Istiqamah itu konsisten dan konsekuen. Qala Allah taala dawuh sinten Allah Subhanahu wa taala fastaqim kama umirta, fastaqim becik istiqomah sapa sira. Kama umirta kaya uliya dipun perintah sapa sira. Wa qala ta'ala lan dawuh sinten Allah Subhanahu wa taala innal ladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu ila akhiril ayah. Innal ladzina sak temene wong akeh qalu kang padha ngucap sapa alladzina ngucape rabbunallah, rabbuna utai pangeran kita iku Allahu Gusti Allah, tsumma istaqamu nuli padha istiqamah sapa alladzina tatanazzalu mongko bakal tumurun alaihim ing atase alladzina sapa al malaikatu pira-pira malak an tegese la takhafu ngai kabar aja sampai padha kuwatir sapa sira kabeh wala tahzanu lan aja susah sapa sira kabeh wa absyiru lan padha mbebungao sapa sira kabeh bil jannati kelawan swarga allati hiya al jannah kuntum kang ana sapa sira kabeh iku tu'aduna dipun janjeni sira kabeh. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Nahnu utawi kita iku awliya'ukum niku kekasih-kekasih panjenengan kabeh fil hayatid dunya ing dalam kehidupan dunya wa fil akhirati lan ing dalam akhirat. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Lan iku tetep kedue sira kabeh fiha ing dalam akhirat apa perkara utawi perkara tashtahi kang kepengin sapa apa anfusukum pira-pira awak sira kabeh walakum lan iku tetep kedue sira kabeh fiha ing dalem jannah niku wau ma utawi perkara tad'una kang padha nyuwun sapa sira kabeh ing manuzulan hale dadi hal sing turun min ghafurir rahim saking Gusti Allah ingkang ghafur ingkang rahim dat ingkang akeh ngapurane rahimun turdat kang akeh anggenipun paring kasih sayang. Wa qala ta'ala lan dawuh sinten Allah Subhanahu wa ta'ala innal ladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu innal ladzina sak temene wong akeh qalu kang padha ngucap sapa alladzina rabbuna utawi pangeran kita iku Allah Gusti Allah tsumma istaqamu nuli padha istiqomah sapa alladzina fala khaufun alaihim wa lahum yahzanun mongko ora ana jenise khauf kuwatir wedi ku maujud alaihim ing atase alladzina wa lahum lan ora utawi alladzina iku yahzanuna niku padha susah kabeh alladzina ulaika ashabul jannati khalidina fiha jazaa'an bima kanu ya'malun. Ulaika ta mengkono-mengkono alladzina iku ashabul jannati pira-pira wong sing duweni swarga, mesti penghuni surga.
khalidina hale langgeng kabeh fiha ing dalem jannah jazaan hale dadi napa piwales bima kelawan perkara kanu kang padha ana sapa alladzina ana iku ya'maluna padha nglakoni kabeh alladzina niki tradisine Imam An-Nawawi ketika ten mriku memberikan napa menuliskan hadis-hadis itu pasti diinspirasi pertama saking ayat-ayat Al-Qur'an. Niki Imam An-Nawawi termasuk Syekh Nawawi Al-Bantani. Jenengan niku nek napa membaca karya-karyane Syekh Nawawi Al-Bantani niku diawali dengan ayat-ayat Al-Qur'an. Lah niki tentang bab istiqomah nggih diawali kalian ayat Al-Qur'an fastaqim kama umirta. Awake dhewe kon istiqomah kaya uliya diperintah kita kangge istiqomah. Bahkan ayat sing populer kita waos innal ladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu sak teruse niku wong-wong sing ngucapake bahwa napa pangeran kula niku Gusti Allah terus bariku tetep dek ora rubah-rubah istiqomah dan niku terus malaikat turun maringi kabar gembira kowe ora usah padha susah ora usah padha kuwatir ora usah padha wedi kula panjenengan sami iku dikeki bebungah karo swarga sing dijanjikan ning gone wong-wong sing DE mengakui ketuhanan, jadi memiliki ketuhanan, kemudian gelem istiqomah, itu Allah takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannah. Kemudian nahnu auliyaukum fil hayatid dunya wa fil akhirah saat terus niku. Bahwa makin nang swarga niku ya apapun yang kita butuhkan kita suwun mesti ono. Ora ana kono anggere dindende. Misalnya njaluk bakso ya langsung ono bakso, ora bakal ketok edek sing ngadul lagi lunga iki. Ora iso, swarga ya sajen kudune langsung ana. Nek ora ngono ya ora swarga jenenge niku. Mula wong sing istiqomah niku la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Wedi kuatir saja ora, susah ya ora. Ana sing memaknai bahwa khauf itu kuatir dengan apa yang bakal terjadi kan. Yahzanun niku berarti susah dengan apa yang sudah terjadi ora tertimpa ngene iki orang-orang sing apa namanya istiqomah wong-wong sing muni wis pokokane pangeranku Gusti Allah. Lah ngeten iki biasane dadi contohno kiai-kiai ngoten niku modele karena ndeke qalu rabbunallah tsummas taqamu. Ndekne niku mengatakan saya punya Tuhan. Kula niku nate disindir kali rencang napa sing sakniki dadi pejabat ten ngene daerah mriku. Gara-gara kan nggih ben anjen ya rada kere ngono kae sih. Terus ten mriku rada sedih. Terus bahasane ngene, Gus sudah sedih ngopo tah kaya ora ndek pangeran. Bahasa semacam itu memang benar sebenarnya. Wong sing merasa bahwa dia punya Tuhan itu ora bakal memiliki rasa khauf khawatir nanti bakal kepiye. Mulane kula nek memotivasi misalnya ana mahasiswa sing kepengin melanjutkan studi misalnya. Saya bilang nek anjen kowe wani lanjutkan studi. Karena kalau misalnya awake dhewe niku mengikuti Imam Asy-Sya'bi, Imam Asy-Sya'bi niku memberikan clue atau tips wong niku studi iso berhasil. Yang pertama niku kudune nafyul i'timad. Nafyul i'timad niku kita menyingkirkan kepedean. Gampangane ora sik kepedean rumah saya ndek ora butuh wong. Rumah saya yang paling pinter ndek entok sehingga ndek ora gelem berbaur dengan yang lain, ora butuh yang lain. Kita harus butuh yang lain. Bahwa ilmu itu bisa muncul dari mana saja. Yang kedua itu as-sairu fil bilad. Kita memang harus kemana-mana. Ora nungok kembang tok. Ya sekali-kali anjen nok Bangsri kono, kemudian nok Jepara, atau sekali-kali ngajine nok Jakarta, utawa nok gone Pati, nok endi. Memang harus kemana-mana. Niku ben memang semakin luas wawasannya. Yang ketiga as-sabru kasabril jamaah. Harus memiliki kesabaran kayak kesabarannya benda mati. Benda mati kayak meja ini jangan keplaki mau ndero deh ora ngamuk deh. Kemudian mbok pindah ya melu pindah, mbok jarno melu jarno. Jenengan nok kene iso ngaji sak jam 2 jam, tapi DE ini iso nok kene 24 jam dek. Sabare ra karu-karuan. Ya makanya orang studi itu harus memiliki kesabaran koyok kesabarannya benda mati. Dan yang terakhir itu dia harus punya apa semangat bahasanya al-bukuru kabukuril ghurab. Dia itu harus punya semangat isu-isuan koyok gagak nek
alik mangkat. Wisuk wis mangkat. Lah itu studi berhasil kayak ngene. Lah itu ini Imam Asy-Syafi'i. Makanya kalau nek memotivasi, wes nek kowe anjen wani ora usah mikir wah kok bakal dadi apa, nek aku leren sekolah. Urusan kok dadi apa iku nek awake dhewe duwe kompetensi, itu pasti dipernahno Gusti Allah itu. Jadi bahasa Al-Qur'annya itu kan tafaqquh fiddin, liyatafaqahu fiddin wal yundiru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. Sing penting gelem tafaqquh itu nanti bakal piye nek gone kaum niku sing mernahno niku Allah Subhanahu wa taala. Ana kaume sing nglamar DE utawa DE nglamar gone kaume itu tafsirannya sama saja lah kira-kira. Tapi wong dilamar itu lebih keren daripada ngelamar. Jenengan bar kuliah kemudian wong nglamar ning sekolahan-sekolahan misalnya itu kurang keren sebenarnya. Tapi nek jenengan bar kuliah merono omah sekolahan do gebrutuk ning gone jenengan, Pak jenengan ngajar teng kula nggih misalnya itu berarti keren. Ngoten. Makanya kula nek jelasno idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun niku kados mekaten. Yang dilamar itu sebenarnya lebih keren gitu daripada ngelamar. Nah niku aku ngomong apa tekan kono-kono mau. Kiai-kiai nggih mben iku la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Ora berpikir nanti kepiye aku ya nek anggere wong nek menggaweane ngaji terus mangan apa dan seterusnya. Ora ngono, ora susah. Dia ora khawatir ya ora susah karena apa? Dia punya Tuhan. Nah, orang-orang dulu ya kabeh wis diatur karo Allah Subhanahu wa taala. Ora usah khawatir, ora usah susah selama kita meyakini bahwa kita punya Tuhan. Kita punya Allah Subhanahu wa taala. Sing kula critakake Pak Asy-Syafi'i, Imam Asy-Syafi'i niku cacat, Pak. Jadi wong ini kuru banget, wili kuru. Kenapa? Karena dia anak kembar. Anak kembar terus kembarannya lemu, dagingnya dipek kembarannya kabeh. Tapi dia kuru tapi pintere ngumpuli anu lah kira-kira. Itu seorang tabi'in sing dianggap sangat cerdas, Imam Asy-Syafi'i. Sehingga banyak sekali karya kemudian dawuh-dawuh sing kemudian dipakai oleh para ulama. Dan dalam tradisi keilmuan keislaman wong catat nih termasuk Al-Mu'tazili sing nulis kitab Al-Kasyaf Az-Zamakhsyari niku wakila niku cacat, Pak. Di sikile buntung siji. Sehingga dia masuk ke kantor-kantor pemerintahan nggak diterima karena apa? Dianggap dia disabilitas. Jadi dia memang difabel ya. Jadi tapi ketika itu memang karya sangat dihargai sehingga dia memilih untuk menulis kitab, nulis tafsir Al-Kasyaf. Dan ketika peradaban keislaman itu memang sedang napa jenenge sedang moncer-moncernya, orang yang produktif niku wong-wong ya ulama-ulama dihargai betul. Jenenge nek ngertos jenenge Baitul Hikmah zaman kekhalifahan Daulah Bani Abbasiyah yang dibangun lengkap dengan perpustakaan terbesarnya niku para peneliti ini digawekno kamar yang istimewa nek ngene Baitul Hikmah. Cara ngantore niku istimewa, cara saiki kembane hotel mbuh bintang 22 mbuh pira lah kira-kira lengkap fasilitas. Dhek nek nulis kitabnya ditimbang. Bobote pira dijoli emas. Nek misalnya kitab ngene iki misalnya bobote 2 kilo berarti dijoli emas 2 kilo. Nek misalnya saiki ana ngono menawa ya. Saiki kan ulama ora dihargai. Profesor no Indonesia kira-kira gaji pokoknya berapa? Ukuran juta sekian. Mulanya dong ngalih ring Amerika, dong ngalih ring Jepang. Kenapa? Karena di sana itu paling ora umum guru besar 50 juta. Nek kene iku sak menerimane sak apane jenenge niku sak tunjangane 15 juta misalnya sebulan. Sementara misalnya di luar negeri digaji 50 juta guru besar. Terus piye ora patek dihargai wong pinter. Saiki wong pinter padha wae wong do golek mantu ora milih sing pinter iku ora ya. Wong-wong do golek mantu iku milih sing nek misale iku ana pinter tapi tumpakane BMW. Tapi ya wong pinter iku ora diregani, Pak. Mulane wong pinter kudu sugih nek ngene iku. Nek ora niku nungsake. Padahal dongane Kanjeng Nabi, wong pinter kudu sugih. Ulama niku kudune sugih. Dongane Kanjeng Nabi sing ditulis Mbah Saleh Darat pernah kula jelasaken. Mbah Saleh Darat niku kula rada kaget. Karena njelasaken nggone kitab jenenge kitab Mbah Saleh iku Al-Mursyidul Wajiz tentang ulumul Quran. Mbah Saleh niku nulis Kanjeng Nabi pernah ndongaake. Allahumma afqiril muallimina kai la yadhhabal Qur'an
Tapi wa aghnil ulama kaila yadhabaddin wa atil a'marahum wa barik lahum fi kasbihim. Niku dungane Kanjeng Nabi kanggone anu. Dadi nek kanggone wong sing ahli Quran, mulang-mulang Quran, TPK dungane Kanjeng Nabi Allahumma afqir. Muga-muga wong iku diparingi fakir wae. Lara tok kere. Soale apa? Ben Quran ora ilang. Soale memang tradisine sing gelem ngajar Quran wong kere-kere, Pak. Nek ndeke dadi sugih wis mau mulang Quran meneh. Tetapi ketika itu ahli Quran mulang Quran itu gajine disiapno karo Baitul Mal. Cara saiki kas negara. BMT barang. Tapi nek kene kan ora. Guru TPK sapa sing ngurusi? Negara mau ngurusi. Paling dikei apa jenenge komo-komo ya setahun sepisan ngono bae 300.000. Coba bayangkan setiap bulan. Dong tak pikir-pikir tak mandi donga kuwi ketok ya. Tapi nek ulama wa aghnil ulama kaila yadhabaddin. Ulama iku kudune ya sugih-sugih, soalnya ben agama ora ilang. Wa barik lahum fi kasbihim, penggaweane muga-muga dikai barokah karo Gusti Allah. Niku ulama. Kula buktekno, Pak. Kula ngisi pengajian nggawa montor, ra ana sing ngurmati. Jangankan sik makirno montorku, rumangsane menawa tukang ojek nyasar mbuh piye. Tapi nek nggawa mobil, jangankan yo Pakne wis piyambakan nyetir piyambak. Mangke kula parkirne sembarang kok nggo mobil. Batine aku yo ora buta karo bojone. Karena memang begitu. Nek ora ngono repot, Pak. Kalau apa meneh ulama terus nurut-nurut, jaluk-jaluk apa repot. Makanya ya memang ana dongane Kanjeng Nabi sing kita berani ngamini ana sing ora ya. Sing kaya mau-mau tak kira ya aja diamini mangke. Maksudnya ora kabeh wong wani niru lho, Pak. Kaya sing Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahsyurni fi dzumratil masakin itu ora kabeh wong wani ngamini. Ya Allah Gusti jenengan mugi-mugi maringi kula niku urip dalam kondisi kere. Mangke mati ya kere, mangke kumpul karo wong kere-kere. Jenengan muni moh. Ora muni amin. Ora wani, Pak. Lan kadang-kadang kula niku jinar-jinar kaya donga nikah barang tak sida-sida donga nikah iku ya anu lah kadang-kadang ono sing protes Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa misalnya ya niku ono sing protes alife siapa memberi kasih sayang tapi Adam mbek Hawa iku pernah setelah nikah terpisah 40 tahun lagi ketemu neh nek mbok dongake kama alafta baina Adam wa Hawa ngono iku bar nikah bojone ngomong minggat 40 tahun terus piye. Ana sing Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Zulaikha misalnya seperti Yusuf dan Zulaikha. Jenengan ngerti kasusnya Yusuf dan Zulaikha. Zulaikha bojone apa? Aku kadang-kadang ya meskipun itu memang anu ya diskenario oleh Al-Qur'an tidak terjadi apa-apa tapi diakui atau tidak Zulaikha itu istri orang. Seneng karo Nabi Yusuf. Itu bukan kesalahan Nabi Yusuf loh ya. Tapi seneng karo Nabi Yusuf. Kok nek cucuk Allahumma terus ndak perlu senengi bojone wong terus piye lho. Terus nggawe kaos itu bojomu semangatku ngono. Repot, Pak. Ngono. Mulane kadang do ndonga ngoten niku ya. Kaya ndonga wong mati barang. Misale wa abdilhu zaujan khairan min zauji. Ana sing tersinggung, Pak. Jadi muga-muga nek misale wong muga-muga sing mati niki jenengan ganti omahe ten mriko lebih apik katimbang omah sing ten mriki kan amin. Tapi nek ana sing muni muga-muga bojone jenengan ganti luwih apik katimbang bojone sing nok kene. Nek aku tersinggung, Pak. Aku sik dikonokake nek. Masa nek karo bojone jenengan ganti luwih apik katimbang bojone sing nok kene. Iku ora berarti ngece aku sih gampangane niku. Niku kadang-kadang ana sing protes ngoten niku. Lah mula wong-wong sing istiqomah niku kados niku wae. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Abi Amr wa qila Abi Amr Sufyan bin Abdullah radhiyallahu anhu qala qultu matur sapa ingsun ya Rasulullah he Kanjeng Rasul kulli fil Islam kul becik dawuh panjenengan li kanggo kula fil Islami ing dalam Islam kaulan ing dawuh la as'alu kang ora bakal takon sapa ingsun anhu saking kaul ahad dan ing wong suwiji ghairu kang sakliyane panjenengan qala jawab sinten Kanjeng Nabi kul amantu billah tsumastaqim munia sapa sira amantu iman sapa ingsun billahi ing Gusti Allah tsumastaqim nuli istiqomah sapa sira rawahu Muslim ngriwayatake ing iki hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Iki diriwayataken ana sing swanten kene Kanjeng Nabi kula nyuwun jenengan dawuhi kula tentang Islam sing ten ngene mriku
kula ora bakal takon wong liya sak liyane panjenengan ya Rasul. Kanjeng Nabi akhirnya dawuh, "Aqul amantu billah tsumastaqim." Wis kowe muni aku iman mbek Gusti Allah terus istiqomah. Niku wis cukup. Berarti kowe berislamu lumayan wis apik nek kowe gelem iman ring Gusti Allah, merasa punya Tuhan, terus gelem istiqomah. Wa an Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qaribu wasaddidu, qaribu becike padha pareka sapa sira kabeh. Maksude parek-parek muqarabah, wasaddidu lan padha bagusana sapa sira kabeh. Wa alamu lan padha ngerti sapa sira kabeh annahu. Jadi muqarabah itu al-qasdul ladzi la ghuluwa fihi. Dia punya niat yang baik, tujuan yang baik yang tidak ada penipuan di dalamnya. Wala taksira ora kepeko. Dia memang muqarabah temenan, itu namanya qaribu. Terus as-saddad itu al-istiqamah wal isobah. Wasaddidu lan bagusono istiqomah sapa sira kabeh. Wa alamulan becik ngerti sapa sira kabeh ana wing setemene kelakuan layan ju iku ora bakal selam layan ju sapa ahadun wong suci mingkum saking sira kabeh diamalihi sebab ngamali ahad niku mboten. Qalu padha matur sapa sahabat, wala anta ya Rasulullah, lan ora termasuk panjenengan ya Rasulullah. Qala jawab sinten Kanjeng Nabi, walaan lan ora utawi ingsun illa ayyataghammadani Allahu bi rahmatin minhu wa fadlin. Illa ayyataghammadani kejaba yen to memberikan anugerah besar kanggo material yulbisuni menapa bahasane memberikan pakaian, memberikan anugerah besar ni ingsun sinten Allah Gusti Allah bi rahmatin kelawan kasih sayangi Allah minhu sayangi Allah wa fadlin lan anugerah saking Allah. Wa qala ulama makna istiqomah luzumu taatillah taala dan seterusnya nih. Wabillahi taufik. Terus hadis menika niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku ngendika awakmu kabeh do muqarabah ya, do parek-pareka ring Gusti Allah. Ora usah kepeko, ora usah main-main, ora usah gawe-gawe. Pokokane sing penting awakmu kabeh iku do parek ring Gusti Allah, terus do istiqomah, do membagusi entuke taqarrub niku wau. Lah Kanjeng Nabi ngendika awakmu kabeh senajan ngono iku wae ora iso nyagerno amale ketika mangkeh niku sukses mlebu swarga. Awake dhewe engko bakal slamet siapapun layan jua ahadun minkum bi amali. Ora kena nyagerno amale. Senajan sik ngono iku ora kena nyagerno amale. Sampai sahabat niku matur wala anta ya Rasulullah. Nek jenengan pripun Kanjeng Nabi? Jenengan cara mangkeh niku slamet niku kira-kira kok ngamale napa kira-kira ancen padha ora iso nyagerno amale. Wala ana. Ini Kanjeng Nabi ini sering diucapno oleh Pak Kures termasuk Kanjeng Nabi wae sampai begitu beliau ngendika termasuk aku itu ora iso ngandalno amalku iku ora illa ayyataghammadani Allahu bi rahmatin minhu wa fadlin. Nek ora ana kasih sayange Gusti Allah aku ya ora slamet. Untuk aku selamat itu ya gara-gara saya diberi anugerah besar dikai rahmat kalih Allah Subhanahu wa taala. Itu sebenarnya poinnya. Apa meneh awake dhewe. Kanjeng Nabi wae tah wala ana termasuk aku ya ora iso ngono. Apa meneh kita sing amale rak sepiro lek terus lek sing dicagerno apa. Tapi punya harapan penting, punya harapan. Tapi nek ngandalno amale kita ndek rumangsane paling soleh dhewe. Terus nek roh kancane ketoke. Jadi orang-orang sebelah kita kan begitu. Kemana ya Allah, subhanallah, mudah-mudahan engkau mendapatkan hidayah. Apa ndek dhewe wis hidayah? Ya mbok urung mesti. Gayane tok. Jadi nek ana wong sing nglakoni piye ketoke sik jijik banget, najis banget. Padahal urung tentu nyagerno amale iku ora iso. Kanjeng Nabi mawon muni wala ana illa ayataghammadani Allahu bi rahmatin minhu wa fadlin. Gampangane sing tak cagerno iku memang kasih sayangnya Gusti Allah, anugrahe Gusti Allah, ora ngamalku. Nek ngandalno amale awake dhewe ora duwe ngamal napa-napa. Wong kenikmatane Gusti Allah niku luwih akeh. Lan wonten crita dhisik ana wong sing kepengin menyembah Gusti Allah niku sik tuwa menanan. Pokokane aku kepengin ora diganggu apa-apa. Sehingga dia entuk wahyu kon moro nggone kisik pinggir laut, kemudian ana bukur utawa kerang besar teko rono kemudian langsung nyingkap ini. Terus akhirnya wong mau dikon mlebu
mlebu kemudian nutup, kemudian kerang iku mau balik ring tengah laut meneh. Ndek iso ngibadah nok kono. Tidak sekedip mata pun ndekne iku lupa dengan Allah Subhanahu wa taala. Tapi ketika kudu apa-apa iku kok mesti ana. Kudu ngombe ana ngombe, kudu jus ana jus. Kemudian kudu liyane ana, dicawisi kabeh. Sampai pada akhirnya mati, setelah mati ndekne mlebu swarga. Malaikat muni, kowe mlebu swarga iki karena fadhale Gusti Allah, karena anugerah Tuhan. Dia ora ridho deh. Mau aku mlebu swarga memang karena amalku iku lek ibadah selama 40 tahun atau 70 tahun. Iku sekedip mata pun saya nggak pernah lupa Tuhan. Akhirnya dikandakno Gusti Allah, Gusti kawulane jenengan kita ora ridho keputusane jenengan. Oh ngono ae. Timbang jae amalin dhek karo kenikmatanku iki anu ndi kira-kira abot ndi. Akhirnya ditimbang beneran. Bareng ditimbang baru ngamal semono tahun niku mau karo kenikmatan yang sedikit saja iku iki jomplang abot kenikmatannya. Wis ngono bot nang neraka wae lah pokoke. Bakar ta. Ono akhirnya mau ketika mau dibok nang neraka terus dhek nang lagek muni aku pokokane manut Gusti Allah. Nek kono ajan krana hak fadhole Gusti Allah karena rahmate Gusti Allah. Nah, iki hadis-hadis yang terkait dengan istiqomah. Awake dhewe kon istiqomah tapi hanya angel istiqomah niku. Karena konsisten, konsekuen, ora berubah-ubah. Sithik lah ngeri istiqomah niku dianggap luwih apik daripada duwe keramat berah. Al istiqomah khairun min alfi karamah. Istiqomah itu lebih baik daripada ribuan keramat. Kira-kira semacam itu. Nggih kula kinten niku ingkang kula aturaken mugi wonten manfaatipun. Babun fit tafakkuri fi 'azimi makhluqatillah wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.